Битеты Павелы номыл Цхинвалы дыккаг музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уыд стыр хыгъдон гом концерт. Ахӕм концерттӕ музыкалон уагдонӕн вӕййы аз дыууӕ хатты. Музыкалон скъолайы архайы авд хайады ӕмӕ дзы ахуыр кӕны 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Концерты хайад райстой ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр. Скрипкӕйы хайады ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Тегкаты Радим иттӕг хорз сӕххӕст кодта Антонио Вивальдийы музыкалон уацмысты цикл Азы афонтӕ зымӕгы фыццаг хай. Концертон программӕйы уыдысты зындгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты мелодитӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фӕндыр, фортепиано, гитарӕ, скрипкӕ, вокалы ӕмӕ ӕндӕр хайадты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ахуыргӕнинӕгтӕ сыхӕст кодтой 35 номырӕй фылдӕр. Музыкалон скъолайы гуымсӕгыл цӕгъдджыты ансамбль сыхӕст кодта попурри ӕмӕ сывзӕрын кодта стыр ирд тӕлмӕнтӕ мадзалы уазджытӕн. Ацы бӕстыхайы музыкалон скъола архайы 1995 азӕй ӕмӕ ис аварион уавӕры. Уӕлдайдӕр бахъыгдард дыууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ цалдӕр азы размӕ та хъармгӕнӕн системӕ кӕй фехӕлд, уый аххосагӕн ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ скъолайы разамынад хаты алы инстанцитӕм, архайы, цӕмӕй сӕ бӕстыхай ногӕй арӕзт ӕрцӕуа, фӕлӕ сӕ хъастӕй ницы уайы. Музыкалон скъолайы директор Ӕлборты Диана бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ ӕнувыд ӕмӕ хъӕрмуд ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын кӕд кусынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр архайынц сӕ фадат сӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Я безмерно благодарна преподавателям нашей школы за то, что они смогли подготовить детей и развеселить, и показать все, что они умеют на сегодняшний день. Нӕ уӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Пусть вот это веселье и пусть наш праздник не кончается никогда. Пусть закончится война и все, что связано с этими событиями, потому что все равно не совсем нам радостно и не совсем нам спокойно из-за тех событий, которые сейчас происходят. Гом хыгъдон концертон программӕ балхынцъ кодтой скъолайы кӕстӕр хоры хайадисджытӕ ӕмӕ сыхӕст кодтой зарджытӕ Ног аз урс митыл цӕугӕйӕ ӕмӕ уый у ног аз. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.